ngangkat tangan, orang geser tangan ke belakang. Kalau ngangkat berarti harus ke atas. Yang namanya ngangkat berarti ke atas. Kalau ke belakang namanya apa? Menggeser atau menarik ya. Makanya takbiratul ihram kok ngene iki gak pas. Jenenge gak raf'ul yadai ini. Raf'ul ya ngangkat ya. Paham ya? Ini takbir ngene. Mengangkat tangan seperti ini itu disunahkan ya di dalam sholat fi arba'ati mawadi'a di dalam papat pira-pira panggonan di dalam 4 hal. Yang pertama, inda takbiratul ihrami. Ya, yang pertama disunahkan ketika takbiratul ihram. Jadi ngangkat tangan ketika takbiratul ihram itu hukumnya sunah. Terus sampai aja kaget kok ada orang sholat ya dia ketika takbiratul ihram enggak ngangkat tangan. Terus kamu mengira itu batal, menghukumi batal itu jangan. Karena mengangkat tangan ketika takbiratul ihram itu hukumnya sunah. Paham ya? Ada yang ditanyakan enggak? Saya lanjut ya. Yang kedua, kesunahan yang kedua. Ingda ruku'i ketika ruku'. Jadi arep ruku' disunahno mengangkat tangan. Allahu Akbar ya. Ketika seorang itu ingdal hawali ruku'i ketika seorang itu turun atau akan ruku' li ruku'i. Yang ketiga ya wa ingdal i'tidali ketika i'tidal. I'tidal kuwi apa? Tangi sangka ruku. Ai arrafu minar ruku'i bangkit dari ruku. Disunahkan mengangkat tangan sami Allahu liman hamidah. Iku sunah. Cara enggak lali Pak, ya gak apa-apa wong sunah. Tapi ora entuk kesunahan. Yang keempat, yang terakhir adalah wa indal qiyami minat tasyahudil awali. Indal qiyami nalikane jumeneng nalikane tangi ketika berdiri minat tasyahudi ya, dari tasyahud al awali kang awal. Jadi setelah bangkit dari tasyahud awal itu kalian kan takbir ya. Itu disunahkan mengangkat kedua tangan. Berarti mengangkat kedua tangan ketika takbir setelah sujud rakaat yang pertama tidak disunahkan. Misalnya sampean setelah rakaat pertama sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdi Allahu akbar. Iki gak disunahno ngangkat tangan. Kok ngangkat tangan Pak ya ora apa-apa tapi gak sunah. Paham ya? Sing sunah tadi setelah tasyahud. Iki yo mestine salat sing luweh sangka 2 rakaat. Soalnya nek setelah 2 rakaat kan enggak ada tasyahud awal. Ya maghrib, isya, zuhur, asar, terus apa neh? Salat witir nalikane 3 rakaat 1 kali salam. Kan witir ya ana sing 3 rakaat 1 kali salam, ya ada yang 2 rakaat salam dan 1 rakaat salam. Misalnya telu digawe seperti itu. Baik, itu tadi apa? Kesunahan mengangkat tangan di dalam sholat. Yang selanjutnya faslun surutus sujudi. Iki syarat sujud. Sampai nek sujud ketika sholat itu sesuai karo ketentuan fikih apa durung. Surutus sujud itu pira-pira syarat sujud. Beberapa syaratnya sujud itu sab'atun 7. Berapa syaratnya sujud? Sujud kuwi rukune salat. Untuk memenuhi sujud itu sah atau tidak harus memenuhi 7 syarat ini. Yang pertama, ayas juda yang to sujud sapa wong ala sab'ati a'dhain. Di ngatasé 7 pira-pira anggota. Jadi 7 anggota ini harus diajak sujud. Harus ikut sujud. Ya. Apa wae iku sab'atun? Maksudnya ning kene a'dha iki bukan anggota badan bukan, tetapi ya kalau di sarana ala sab'ati a'dhamin. 7 tulang. 7 apa? Tulang. Itu harus ya menyentuh tanah. Yang pertama minal jibhati. Apa iki? Jubuhat apa, Pak? Batuk jidat. Iki lho.
Tapi ora sama gusur-gusurno nganti ireng enggak perlu juga. Kuwi ora syarat sujud ora ana sampai diteken-teken nganti ireng ora perlu. Yang kedua wali ada ini, kedua telapak tangan. Waduh atus ora geblas ngene iki ya. Kedua tangan. Iki sampeyan berhati tenan. Sampeyan wis rani asrama mbok kabur ngaji mbok ora. Waruk bata ini dan kedua lutut. Dua lutut harus menyentuh tanah. Wa atrafil qadamaini dan ujung-ujungnya jari-jari kedua kaki. Ujung-ujungnya kudu nyentuh. Ini loh, ya. Ketika sujud itu tekuk kabeh. Atrafil apa tadi? Rijlaini. Ya. Wa atrafil qadamaini. Ya. Ujung-ujungnya jari-jari ya kedua telapak kaki. Jadi jari-jari ujungnya kudu nempel. Wes piro mau berarti? Sik, hitung. Jidat siji. Terus tangan loro. Piro berarti telu, dengkul tambah dengkul 2 berarti 5 ditambah jari-jari kedua kaki. Ya ora 7 to Pak, jarine 10. Ya maksudnya ini 5 jari, 5 ujung jari ini dihitung 1 dalam 1 telapak kaki kanan dan 1 telapak kaki kiri. Makanya 7, hitungane ngono 7. Ya mau hitung 15 ora salah padha yang hitungan wae, tapi sing penting intine kuwi. Apa? Ini jidat apa dahi? Dahi. Kening boleh enggak? Ini disebut kening boleh enggak? Ya, kening. Kening itu lebih identik dengan kata-kata yang romantis, Pak. Nah, ya kan. Kalau jidat iki ya rada saru sing bener ya. Terus apa sing bener? Sing halus apa iki? Ya bathuk iki Jawa, Mbak. Dahi. Dahi sing rada sopan ya ora halus tapi ora kasar nemen. Dahi wis. Dahi, kedua telapak tangan, kedua lutut dan pertanyaane nek dengkulan boroke, Pak. Luka borok iki luka, Mbak. Sampeyan misale naudzubillah min dzalik ya ana wong tiba kondur sepeda motor, dengkule blonyo. Salat kan nek sujud mau apa kudune syaratnya dengkule nempel ning gone tanah. Lagi ana lukane ning tempel tanah kan loro. Ya iki entuk ora ditempel. Dianggang-anggang netok. Dianggang-anggang ngene maksudnya. Ya ora apa-apa. Wong ancen niku darurat nek ditempelno lemah tambah loro. Meneh nek lantai musolane ra tak resekno krikile cilik-cilik. Oh iya kan? Iya apa ora? Iki nek wong loro, tapi nek ora loro ya. Lah nek irung, Pak, irung ora wajib nemplek tanah ketika sujud. Mung iki tok, dhewe tok. Angger iki wis nemplek wis. Malah terus apalagi wong Indonesia wis ora usah diblebesno irunge wis pesek malah engko tambah pesek. Apa iki musene, Pak? Mung 7 tok. Umpama irung diwajibno ya kan? Wal angfilan irung ngono wah pesek kabeh wong Indonesia. Wis pesek irunge kon ngeblesno ning gone tanah, malah tambah pesek tenan. Ya. Wes, yang kedua. Tadi ya, yang pertama tadi ya. Sabat ayas juda ala sabati andoen ya. Yang kedua wa ang takuna jubhat tuhu ya maksufatan, dahinya itu ya maksufatan dibuka, bathuke dibuka ora ditutupi. Iki biasanya kasusnya calana wong wedok no nek salat rata-rata wis rapi karena dia pakai mukena. Di sini ada ada karetnya sehingga rambutnya ya peluang untuk keluarnya rambut itu kecil, tipis. Tapi nek laki-laki iki nek salat iku ora kabeh nganggo songkok. Mulane pinter wong Indonesia iki. Nganggo songkok ngene. Tujuannya apa? Ben bathuke ketika sujud itu terbuka, artinya tidak terhalangi oleh benda lain. Lah biasane kanca-kancamu sing cowok-cowok iki nek
apa nek salat do ora nggo sangka rambutnya gondrong-gondrong ya kan dadak nyingkap ngene ya nek ora disingkap iki kok ndelewer terus nutupi bathuk maka sujudnya tidak sah karena tidak memenuhi syarat. Kalau sujudnya tidak sah maka salatnya tidak paham ya. Ila li udrin kecuali ada udzur kawujudi sa'rin ya nabitin fiha kaya ya onone rambut sing tukul ning bathuk misale nuwun sewu kadang kan ana wong sing rambutnya teko bathuk ngene iki to Mbak ya rada ning kene mulune rada dawa-dawa lha iki piye Pak hukume gak apa-apa iki udzur iki soalé rambut ning kene iki senandur gak sampean ya tukul karepe dhewe iki undur kecuali sampean jarak dhewe kok tanduri ngene dikek apa bathuke nonong mungkin ya kan bathuke nonong isin terus beli obat penumbuh rambut iki beda meneh ya no ya utawa wa asobatin ya liwaj'in utawa ning gone bathuke kene ana lukane terus diperban iki gak masalah ya misalnya melaku ra inget-inget bathuke ketatap lawang akhirnya kan luka mau obatno ya kan mau obatke kan mesti diplaster karo dokter to lagi pas salat gak apa-apa walaupun bathuke gak terbuka dalam posisi tertutup perban tapi ini karena udzur jadi udzur itu bisa contohnya bisa berupa rambut yang tumbuh di dahi atau ada penutup luka di dahi itu ndak masalah. Iki nek ning gone matane ora ana ya Mbak keterangane ya Mbak. Ya. Yang pembalut luka atau penutup luka itu tidak mungkin ya yang berat nas'uha ya, mencabutnya. Nek dicabut iki lorong, luka lagi anyar diperban dibabut kan loro to Mbak. Nah, masakotan sadidatan ya iku termasuk masakoh sing berat ora apa-apa. Walayu idani dan orang yang sujud dalam keadaan apa ini tadi dahinya tertutup oleh perban itu tidak perlu mengulang sholatnya nanti kalau sembuh. Ngono ya paham ya. Sing selanjutnya nomor 3 syaratnya sujud sing nomor 3 teko apa mau? Bathuke sing ketutup ya. Wa adamul huwai ya. Lan ora anane temurun li ghairihi krana liyane sujud. Jadi deknen leh turun sujud kuwi tidak ada alasan lain kecuali untuk sujud. Misalnya ngene, ana wong sujud kok niate njimuk pulpene sing tiba, iki ora diitung sujud. Ora dihitung sujud. Terus wala yasjuda ala sayin. Tidak sujud karena sesuatu. Tidak sujud ala sayin ing atase suwiji-wiji ay mutasilin kan ketemu bi kelawan wong yataharaka yang berubah-ubah ya bi harokati sebab obahe wong sing sujud. Dadi sujude kuwi ora obah-obah ya kecuali dia itu memang gerak hanya karena sujud. Misalnya sampean sujud sikile sing kiwa gatelen terus diitik-itik ya nganggo sikil sing kiwa. Misalnya sampean kan salat ngene to pas sujud ngene-ngene iki gak entuk ya. Obah-obah tidak boleh karena syaratnya sujud itu harus tumak tina. Ono, paham ya? Wa tumakninati fi ya wa tumakninati lan tumaknina fi ing dalam sujud. Mau tumaknina ini apa? Pengertiane? Tumaknina apa? Anteng sakwise obah. Anteng sakwise obah. Ukurane tumaknina apa wingi? Apa ukurane tumaknina? Sujud ya kudu tumaknina, rukuk ya kudu tumaknina. Ya. Apa? Lali ukuran itu maknanya apa? Biqadri
subhanallah. Kira-kira seukuran membaca subhanallah. Sampean sujud kok jentat-jentit ya. Kurang ora luweh sangka maca subhanallah. Iki durung diitung tumakninah lan ora sah. Contohnya gini sampean. Allahu akbar. Iki kan lebih apa ya? Kurang dari waktu lamanya membaca subhanallah. Ukurannya tumakninah subhanallah. Contohnya Allah. Misalnya iki dari apa ya? Berdiri ya. Allahu akbar subhanallah. Allah. Ini sudah termasuk tumakninah. Seukuran membaca subhanallah. Tapi nek modelmu kan jentat jendit. Iki gak sah sujudnya. Begitu juga dengan duduk di antara dua sujud kemarin ya. Harus tumakninah. Sekarang ngene. Iki kira-kira karo maca subhanallah suwe ndi? Sampai nek salat kesusukan ngono to. Tangine kawanen urung subuh setengah itu padus urung dandan terus lali urung subuh ya Allah. Iya kan? Terus jentat-jentit ora sah salate ya. Kudune tumak nih. Selanjutnya faslun tasdidatut tasyahudi utai pira-pira tasdite tasyahud. Iki eling-eling kowe. Tasyahud iki wacan sing tasdite lumayan akeh. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Mulane aku ku setuju pelajaran salat iki kaya cah TPK niku aku setuju. Karena itu memang salah satu metode ya untuk menuntun anak supaya fasih membaca bacaan-bacaan salat. Dia cilik kan kalau di TPK mading kan ngono. Ayo bacaan tahiyat. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Wes. Iki kena tas, tapi sampai nek surat apa yo ngono. Takian. Ya Allah, dicoba sih Allah nganggur ya. Sah ora ngene kuwi. Sah ora. Mulane iki diberatno tasyahud. Tasdite tasyahud iku ning ndi nggone? Tasdite tasyahud iku 21 ana selikur. Akeh ora? Wingi Fatihah pira? Tasyahud Fatihah pira? Mung 14. Akeh ndi berarti? Akeh tasdite selikur. Nek Fatihah mung 11 iki selikur. Sing pertama ya khamsatun ya yang 5 fi akmalihi ing dalem sempurnane tasyahud wasitatun ya wasitata asyara yang 16 fi aqilatit tahiyati aqilatit tahiyati. Jadi yang 6 ini yang 5 berhubungan ya dengan kesempurnaan tasyahud itu sendiri. 5 tasdid. Ada 21, yang 5 itu berhubungan dengan kesempurnaan tasyahud. Apabila 5 tasdid ini tidak dibaca, maka tasyahudnya tidak sempurna. Yang pertama, maksudnya sempurna itu bagaimana? Bahwa yang dimaksudnya sunnah 5 tasdid yang berhubungan sunnah itu ya malayusannu bitarkihi fil julusi al awali ya as-sujudu ya iku perkara ayusanu kang ora den sunahake bitarki sebab ninggal fil julusi ing dalem pira-pira linggih al awali kang awal apa as-sujudu sujud ya, sing 16 ya berhubungan dengan apa tadi jumlah tasyahud itu sendiri
yang lafat-lafat itu wajib ketika tasyahud akhir. Yang pertama saiki. Di dalam tahiyat ala ta'i di atasnya ta atta ya. Atta itu ada tasydid, ada. Orang tuh atahiyatul orang itu. Attahiyatul. Paham ya? Attahiyatul. Terus ta wal ya ilan ya attahiyatul. Ana tasydid lho ya. Attahiyatul. Sampeyan nek salat ngono ora? Ora ya tahiyatul wa selamat sampai Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi. Engko deloken wae sampai ora sendelok kancane. Delok salate dhewe. Tasyahudé wis sesuai apa durung? Yang pertama ta, yang kedua ya attahiyatul. Ala ta'il mubarakatus. Ya. Ala ta'i wal ya'i. Al mubarakatus sholawatu wahidun. Nek al mubarakatus sholawatu dihitung siji. Ala soti ing atase sot. Ya. Al mubarakatus itu ning sote ana tasydid. At-tahiyatul mubarakatus. Terus apa mau ing atase sote lafat as-shalah. Ya. Terus thayyibatul padha wae. Ya. Ning gone apa? Ya, ya. Al mubarakatus sholawatut tul lillah. Ada dua, thayyibat itu ada dua, di tok dan di ya. Ala tok wal ya, lafat wat thayyibatu di tok dan ya. Ya. Sholihatut thayyibatul lillah. Terus yang selanjutnya lillah di lam jalalah lillah. Biasano maca Allah iku ana tasydid. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Jadi thayyibatul lillah. Sing anu Pak, thayyibatul lillah apa thayyibatul lillah? Anu tasydide ora alam sing pertama. Ora ana ya. Sholihatut thayyibatul lillah. Tasdide ning gone lam jalalah lillah, ora thayyibatul lillah, bukan, karena thayyibat itu di sini termasuk apa lame lam ma'rifah, lam apa jenenge lam qamariyah. Nek isim ana lam qamariyah kan ora mungkin ditanwin. Mestine at-thayyibatu lillah. Makane lafat lillah kuwi sing ada tasdidnya itu di lam jalalah. Ya, bukan di lam yang pertama. Terus tasdid yang selanjutnya as-salah ala sini. Tasdid di atasnya huruf sin. Thayyibatul lillah assalamu alaika. Terus selanjutnya ayyuhan nabiyyu. Ya, di atasnya ya ayyuhan nabiyyu. Di atasnya ya. Dan di atasnya huruf nun dan ya. Ada tiga. Ya-nya ayyuhal dan nunnya nabi dan ya-nya nabi. Ayyuhan nabiyyu. Paham? Wis pira mau? Mau hitungi apa ora? 10. Wa rahmatullahi di atasnya huruf lam jalalah wa rahmatullahi wa barakatuh. Iki wa barakatuh gak ono. Terus assalam assalam di atasnya sin. Wis pira? 11. Alaina ora ono. Wa ala ibadillahi di atasnya lam jalalah. As-solihina ya di atasnya shad. Ya. Terus asyhadu alla ilaha illallah itu ada sang pertama di atasnya lam. Nun ketemu lam itu idgham apa? Idgham bila guna. Ya, huruf nune masuk ning gone lam tapi tanpa berdengung bila guna. Ya, ono tasdidnya berarti Allah ila
illallah. Lah illallah ada lagi di atasnya lam dan di atasnya lam jala. Illallah. Paham? Latihan. Insyaallah kowe sregep maca apa syahadat sampeyan yo nek ninggal insyaallah maca syahadat. Terus wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu sang pertama, yang selanjutnya di atasnya huruf nun. Anna harus berdengung karena nun dan mim ketika bertasdid maka dibaca gunnah. Asyhadu wa asyhadu anna Muhammadar ya. Apa nune anna. Kemudian Muhammadar Rasulullah ya. Ada di atasnya huruf mim Muhammadar. Ya, kemudian di atasnya ro. Sebenarnya roe ora tasdite tapi gandeng ini termasuk idgham bila gunah, maka harus dimasukkan menjadi tasjid. Tapi orang nganu loh ya, baca tetapi jangan sampai berdengung. Tidak boleh wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sama lah digutak cilik-cilik engko. Dikira sepeda motor ya kan? Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ora ento. Karena nun sukun bertemu tanwin atau nun sukun bertemu dengan ra itu hukumnya idgham bila wa alalam jalalah Rasul wes pira mau jumlahe 20 ana sing dilakokno apa ora paham kabeh ya alhamdulillah lanjutne ben khatam kok faslun tasdidatu ya aqalis sholati. Sekarang tasdidnya sholawat ala nabi. Sholawat ala nabi iki ana tasdide tapi mung papat. Arbaun iku papat. Sing pertama Allahumma, di atasnya lam jalalah dan di atas mim Allahumma. Sampai nek ndonga kira-kira ngono apa ora? Apa Allahumma ngono tok? Allahumma baligh. Allahumma ufirli. Soalnya ning gone Allahumma kuwi ada dua tasdid, di atasnya lam jalalah dan di atasnya huruf mim. Pira wes lo? Sholli ala, di atasnya huruf apa? Lam, sholli. Terus ala Muhammadin, di atasnya huruf mim. Adapun sayyidina kuwi ora wajib tapi luwih apik. Kenapa maca sayyidina luwih apik? Soalnya Kanjeng Nabi iki wong sing paling mulya. Wong sampean nyeluk dosene wae nganggo pak kok, ya apa ora? Nyeluk aku ya Pak Sukijan. Kowe wani nyeluk aku Sukijan ngene. Kan ra wani. Kira-kira saru apa ora? Ada ini maca selawat nek nganggo sayyidina. Saru apa ora? Allahumma sholli ala Muhammad. Muhammad iki adimu apa piye? Ya, Muhammad sing nggone selawat iki Kanjeng Nabi Muhammad. Luwih mulya daripada bapakmu, luwih mulya daripada guru-gurumu, luwih mulya daripada wong tua-tua. Wong tuamu mak panggil nggo Mbah Kung. Kakang-kakangmu mak panggil nggo Kang Mas, Mbak Yumu mak panggil nggo Mbak Yu. Lho Kanjeng Nabi mau jangkari Allahumma sholli ala Muhammad. Iki sah. Malane Allahumma sholli ala sayyidina bid'ah wa iki bid'ah hasanah ya. Bid'ah hasanah. Soalnya apa? Nyopani Kanjeng Nabi. Kowe nek maca selawat nganggo sayyidina ya. Faslun aqalus salami. Sekarang salam, uluk salam di dalam sholat itu sebenarnya piye to, Pak? Assalamualaikum warahmatullah. Apa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh? Oh, cukup assalamualaikum. Lah ning kene dibahas faslun ayada faslun. Aqalus salami itu luwih kidhi-kidhike salam iku assalamualaikum. Ngono tok wis itu. Ya. Assalamualaikum itu. Sampai sholat assalamualaikum. Assalamualaikum. Iki salam sing paling sithik. Tapi nih assalamu ra ento. Dunia minimal assalamualaikum. Tasdite salame mung ning tasdite salam cuma di atas huruf sin, cuma di atas huruf sin.
Tapi sing paling apik ya disempurnakno. Assalamualaikum warahmatullah ya. Faslun auqatus sholati. Iki wingi urung dibahas jebule ya. Nek ning gone kitab Kifayatul Akhyar iki, Kifayatul Akhyar apa iki? Safinatun Najah masalah auqatus sholat itu rada ngguri, tapi nek nggone takrib iki rada awal. Masuk di dalam pembahasan syarat-syarat sholat. Syarat sholat kan kudu ngerteni waktune sholat. Iki dibahas ning ngguri. Auqatus sholati, pira-pira waktune sholat. Iki rasa terangno dawa-dawa saiki adzan wis didungono teko ndi. Ya. Iki penting kanggo wong biyen-biyen zaman urung ana toa. Zaman sebelum ada speaker. Jadi kesulitan untuk mengakses ini sudah masuk waktu sholat atau tidak. Dan zaman dulu juga belum ada banyak arloji. Saya kan sampai duwe arloji, duwe HP, duwe apa? Speaker di masjid-masjid juga sudah banyak. Adzan di mana-mana bisa didengarkan, bahkan di televisi bisa diakses. Ning HP-mu wae iso digawe adzan ya kan? Wah, gak bersana nyetel ngene iki ana wis doro kok bosen ngaji setel adzan. Ya. Mode gurune. Nah, iki mulai tak bahas sithik-sithik wae. Sing pertama khamsatu awalin iku ana 5 ya, waktune salat ana 5. Awalu waktu duhri yang pertama. Permulaannya waktu salat duhur itu zawalus samsi. Zawalus samsi iki apa? Condonge srengenge. Condong loh, bukan berarti ketika matahari tepat di atas kepala itu belum masuk waktunya salat duhur, belum. Karena bahasanya di sini adalah zawalus samsi. Ketika matahari sudah condong ke arah barat. Bagaimana tanda-tandanya matahari itu condong ke arah barat? Ketika bayang-bayangnya suatu benda itu sudah condong ke arah sampai tahu dulang IPA apa ora? Pelajaran IPA apa ini guna IPS? Ketika matahari berada ke barat maka bayang-bayang benda di sebelah timur. Ini berarti sudah masuk waktu sholat duhur. Tapi nek bayang-bayangnya tepat di bawah benda itu berarti belum masuk waktu sholat duhur. Karena belum condong. Ya. Jawalu samsi wa akhiruhu. Ya. Wa akhiru akhirnya waktunya salat duhur. Kapan waktunya salat duhur itu berakhir? Ya. Masiru dzil samsi iku dadine bayangane suwiji-wiji mithlahu iku nyepadani, ya. Ketika bayang-bayangnya suatu benda itu sama dengan benda aslinya, maka habis waktu salat duhur. Paham tak? Paham ya? Ada yang mengatakan 2 kali benda, tapi di sini cukup 1 benda. Ini botol iki mau dukno ning gone kono ndi jenenge halaman kok engko bayang-bayangi mau ukur kok wis padha iki berarti waktune salat duhur wis entek. Sudah habis. Paham ya? Mulane yo sing apik salat itu ya di awal waktu lah. As-sholatu fi awali wakti. Karena ning gone surat Al-Maun niku fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim fawailun utai neraka wal iku lil musallina kedue umpang padha salat kabeh. Wong salat iki ya ana sing mlebu ning gone neraka wel. Alladzina hum an sholatihim sahun yaitu wong-wong akeh ya an sholatihim kang saking salate alladzina iku sahuna padha lali. Cara diterjemahkan yaitu neraka wel itu diperuntukkan untuk orang-orang yang sholat ya, ketika dia sholat itu dia lalai. Nah ini kalau di dalam tafsirnya Syekh Jalaluddin dalam kitab tafsir Jalalain itu dijelaskan yang dimaksudkan lalai di sini adalah termasuk orang yang mengakhirkan sholat, senengane ngende-ngende sholat. Yo iki yo aku sampai nu biasanya koyo mulane biasane sholat di awal waktu. Kabeh iku butuh pembiasaan. Salat ning awal waktu iki ora gampang nek kanggone wong sing ora kulino, tapi gampang kanggone sing kulino. Mulane sampai ning kene di Unisula itu bersyukur kalian itu dididik untuk salat tepat waktu. Ya, budai salat tepat waktu, salat berjamaah. Sampai rak jamaah kabeh to nek dhuwur to. Jamaah alhamdulillah. Ning masjid apa ning asrama, Pak? Ning asrama. Kenapa kok ngono? Soalnya jaraknya masjid terlalu jauh, Pak. Sampai ora ngerti nek semakin jauh jaraknya tempat sholat itu ya semakin jauh jarak jamaah maka semakin banyak pahala. Dihitung apa? Per jam. Kok biasane nek subuh nek kene salate nang ndi?
Nek subuh nang masjid apa ning nggon asrama salate? Wah berarti kowe nek subuh ngitungi ganjaran ya salangkah. Mulane nek pengen ganjaran akeh mubeng metu ekonomi kono. Ya, karo ngubungi apa? Kolam renang rono. Ganjaranmu tambah akeh. Nek nggo sepeda Pak ya dihitung per mubungi pentil kuwi. 1 loro 3 hitungi teko kono. Kayak alarm pentilmu ya kan. Angger sahubungan siji tit terus ning gone apa iki mobilmu ya dihitung padha sak hubungane pentil kuwi. Mulane kok dikek alarm terus dihitungi ning gone pedometer aku wis pirang pentil mau ya kan. Tit lumayan 100 langkah. Ono ya. Iki apa mau? Waktune salat asar. Jake terus nang minggu ngarep ya. Iya, Pak. Wallahu alam bissawab. Kita akhiri dengan baca Fatihah. Al-Fatihah. Kita lanjutkan minggu depan. Apabila ada kurang lebihnya saya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Skomat. Kalau ada pertanyaan disimpan ya untuk minggu depan.